Da ni yma heddiw ar fferm Glynllifon gyda Rhodri Owen, rheolwr y fferm, ac diwadd 2017 mi wnaethon ni beilota system pori manwl, ac heddiw mae gennym ni ddigwyddiad yn dangos sut mae'r stoc yn gweithredu ar y ceia. Rhodri, diolch yn fawr am adael ni yma bore yma. Alli di just egluro i ni be ydy'r system pori manwl a sut allith ffermwyr yr ardal elwa o'r system yma? Edrych ar sut o'n i'n mynd i allu cael mwy allan o borfa dyn ni, yn syml iawn. Ac ers sawl blwyddyn o'n dyn ni wedi bod yn rhannu cyn ddau hefo gwifrau trydan ac yn cylchdroi y pori hefo chydig wartheg neu chydig wartheg beef neu defaid. A wedyn oedden ni'n edrych am rhywbeth mwy parhaol fel bod ni'n gorfod codi a gosod a codi a gosod. A wedyn oedd hwnna'n un peth, ond yn elfennol cael mwy allan o borfa a trio gwneud cigoen a cigidion o borfa. Ac sut wyt ti'n meddwl all system fel hyn elwa ffermwyr o ran incwm a cynyddu incwm yn y dyfodol? Mae'r dwysau stocio yn y math yma o system yn gallu cynyddu fyny 40 a hyd yn oed 50%. Felly, yn syml iawn, ydych chi'n pori darn o'r cae ac wedyn symud y stoc ni blaenau bob 2 i 3 diwrnod, a wedyn mae'r darn sydd wedi'i bori yn cael ei orffwys. Drwy wneud hynny, mae'r porfa yn perfformio llawer iawn gwell, a ydych chi yn y diwedd dros y darn i gyd yn cynhyrchu mwy o borfa ac yn gallu cario mwy o stoc hefo llai o wrtaith a llai o chwynladdwyr, oherwydd mae'r stoc yn, fel tai'n cael ei hyfforddi bori'n galed ac yn cymryd unrhyw chwyn ddail bach allan o'r system. Wel, da ni yn piloto hwn wrth gwrs ar Oesig Gynaledig ar y cyd gyda fferm Glynllifon. Be ydy, ydych chi newydd roed yr stoc es chydig wythnosa, ydych chi wedi gweld y gwahaniaeth yn barod yn y cynnyrch? Do, fydd gennym ni 300 o ddefed arno fo'n yr Hydref, ac oedd o'n gweithio'n dda iawn, ac oedd o'n syfrdanol faint o borfa oedd o'n dod yn ôl ar ôl i ni bori i ffwr. Ond eleni yn y Gwanwyn, dim wedi bod y Gwanwyn hawdd iawn, neu'n Gwanwyn hwyr, mae gennym ni griw o ddefed y gwyn, un criw eitha mawr arno fo, ac rwan dyn ni'n dechrau, mae gennym ni 10 buwch a llo ffres arno fo, a byddwn ni'n rhoi mwy fel maen nhw'n llwyddo, fel dyn ni'n siarad. Dyn ni wedi gwerthu 35 o wyn penwythnos dwytha yn 10 wythnos oed. Sgafnach na be dyn ni fel arfer yn gyrru nhw, oherwydd bod pris y farchnad yn rhyfeddol o dda i fanteisio nhw. Ond maen nhw wedi rhoi dros 400 gram y diwrnod ar gyfer taledd ar y system. Ac dim i weld bod yna ddim problemau mawr efo llyngyr na dim byd. Dwi'n gwybod bod hi'n gynnar yn y tymor, ond maen nhw wedi perfformio'n dda iawn. Os ydyn ni gynnal hynny, gynnau ffydd bod ni'n mynd i gario lot mwy o stoc ar yr 100 acar sydd wedi cael ei roi lawr i'r system. Dwi wedi dod yma heddiw i weld be sydd wedi digwydd yn Glynllifon o ran pori manwl. A gobeithio hynny wedyn fedra i fynd allan i werthu'r ochr pori manwl a codi mwy o ymwybyddiaeth yr ardal am be sydd digwydd. O dechrau dwi'n meddwl bod ffermwyr yn meddwl bod yna lot o costa cymryd mewn i'r system. Ond yn y pen draw wrth weld system a dod i nabod ffermwyr sydd wedi wneud o, mae o'n bendant yn gost effeithiol yn diwedd. Mae gennym ni yn Gwynedd y tir i wneud o, ac felly drwy cymryd mantais o'r systema yma, dwi'n sicr fydd yn hir dymor fydd yn gost effeithiol ac yn eliadwy ac yn barod am Brexit. Ac os ydy ffermwyr allan yna eisiau dod yma i weld y system ar waith, ydy o'n bosib iddyn nhw gysylltu fa yma drwy'r fferm a dod grŵp i ddod yma? Ydy, croeso i unrhyw grŵp ddod yma i weld y system a cael sgwrs ynglyn â sut mae'n gweithio, be dyn ni'n gwneud i fesu'r porfa, ac sut ydyn ni'n cynyddu dwysau'r stoc ar y darn yma. Na fo, gret. Diolch yn fawr iawn.